PNDZKI Radyo Ronda Iriga nagpapasalamat kan mga minasunod na sponsors ngunyan na Lenten season. Zol's Beauty Product Shop, care of Miss Luz Awa, Zone 4, along Railside, San Roque, Iriga City. Hinirang Packet Motorbike, owned and managed by Mr. and Mrs. Hiner and Leia Banse, Bagamasban, Highway 1, San Francisco, Iriga City. Mr. Al Monte and family, San Vicente Sur, Iriga City. Joji F. Dasilio and family, licensing officer, Nabua, Camarines Sur. Florence Bichara and Alex Bichara, Chicken Roast, Makati City. Dina H. Borno and family, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Mr. Martin Viloro, Market Supervisor, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay, Gare Merino, Barangay San Isidro, Iriga City. Mr. Fabio Balang Jr., President, Federation of Market Vendors of Iriga City. Honorable Boboy Guevara and family, City Councilor, Iriga City. Chief Inspector McCaven Marqueses and family, Nabua Fire Marshal, BFP, Nabua, Camarines Sur. Miss Margie Habana and family, Bula, Camarines Sur. Precious and Milo Construction and Hardware Supply, owned and managed by retired PO4 Lito Ravago, Santo Domingo, Iriga City. Bot nyamong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors ngunyan na Lenten Season 2021. Ngo & Sons Trading Incorporated, care of Engineer Monmon Ngo, San Roque, Iriga City. Baao Municipal Police Station, headed by Police Major Mary Grace Tagtag, Baao, Camarines Sur. Honorable Mark Risoco Timenia, Registered Nurse. Punong Barangay and Secretary General Liga ng mga Barangay, San Francisco, Iriga City. Governor Migs Villaferte of Camarines Sur. Provincial Administrator Luigi Villaferte and Congressman El Rey Villaferte, 2nd District, Camarines Sur. Nabua Municipal Police Station, Honorable Jose Ling Malasarte and family, Vice Mayor, Baao, Camarines Sur. Engineer Joji Aguas and family, Baao, Camarines Sur. Sa Indo po gabos, Diyos mabalos. Ang Radyo Ronda nagpapasalamat sa mga minasunod na sponsors kan Siete Palabras ngunya na Semana Santa. Eddie and Nora Garcia and family kan San Agustin, Iriga City. Janelle Balatan Borja kan Balatan Siramag, Camarines Sur. Mrs. Florence Aquino Silva and family kan Santa Cruz Sur, Iriga City. Bicol Vendo with Rolly Ahero of Santa Cruz Sur, Iriga City. Engineer Mark Joseph Buacania and family kan San Agustin, Iriga City. Miss Luisa Orobia Silva and family, kan San Nicolas, Iriga City. Mr. Hernan Isaac Lerio and family, San Nicolas, Iriga City. Ang Radyo Ronda, RPN, DZKI, Iriga, nagpapasalamat kan mga minasunod na sponsors kan 2021 Lenten Season. Father Cesar Bungon, Santo Domingo, Nuestra Señora de las Angustias Parish. Oralio's Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Jose Oralio, San Isidro, Iriga City. Congresswoman Joe and Sal Fortuno, 5th District, Camarines Sur. Director Derek Vander Geyser and Miss Melanie Mendoza, Limasul, Cyprus. Honorable Dante C. Oliva, City Councilor, Iriga City. Mrs. Dorothy Ibarreta Amanse, Chief Political Affairs Office, House of Representative, Batasan Hills, Quezon City. Belen Lying In Clinic, Bulwang Baao, Camarines Sur. Villanueva Tanchuling Maternity and General Hospital, Highway 1, San Jose, Iriga City. Prime Water Infrastructure Corporation, care of Branch Manager Ryan B. Corbilla, San Roque, Iriga City. Vice Mayor Rex Oliva and family and Board Member Butchokoy Oliva of 5th District, Camarines Sur. Chief Inspector McCaben Marquez and family, Nabua Fire Marshal, Nabua, Camarines Sur. Lucena Azur Vegetable Store and Lucena Refreshment, owned by Mrs. Janita Azor and Mrs. Cesar Azor of Iriga City. Rainer's Pet House, care of Dennis Ampungan, proprietor, Itanchado Building, San Roque, Iriga City. Diyos mabalos sa Indo po gabos. Rumoronda
Ronda sa buong bansa. RPN Radio Ronda. DZRL Batak, Ilocos Norte. DZBS Baguio. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKT Davao. DXKO Cagayan de Oro. DX General Santos. DXKS Surigao. DXKD Dipolo. DXKP Pagadian. DXXX Zamboanga City. RPN Radio Ronda. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag ka ninyong amin. Maray na aga, Bicolandia. Iribanan kita abot ng 11 o'clock in the morning. Sa pag-urlay-ulay kan mga napapanood at tema ngunyan aldaw na Lunes. Pizza. ...22 na kita kan bulan in Marso, taon 2021. Makakatuwang ta sa pagkato din mga impormasyon ang nabilog na Radyo Ronda. Siring man ang pakikipag-ulay sa mga magiging newsmaker. Pag-resibikan mga reaksyon, opinion, greetings, pangapudan. Komentaryo sa laugkan na programa gikan sa satoyang mga parantabay. Pwedeng i-message sa satoyang Facebook Live sa RPNDCKI. Kan satoyang mga viewers, ang mga nag-antabay sa mga transistor radio, pwede man na i-text sa paagikan sa tong text line number 0948-241-7675. Salado technical ang sa kuyang mga partner digdi Engineer Charlie Binaobra. Sa information si Aldrin Orlanda. Yaon man po si Madam Kayla Ligacion Valdez, ang samong finance manager. Sa transmitter site, Engineer Lindon Toralio. Yaon man sa toyang maskulado, sige Ana Hubin. Jimmy Guanzon, ang sa tong PSG dyan sa transmitter side. Initabi ang sa idong Kabicol Connection. Nagapapaabot nin advance sa good morning sa mga Facebook Live viewers mi na mawatching. Hali sa Bicol Region, hali sa Nasyon kan Pilipinas, hagikan sa iba-ibang probinsya. Ano ba dyan mga Bicolano na gusto man na maging update kan mga nangyayari sa satoya pong kapalibutan ng orog na sa parte kan Bicol Region.
Madali na po ang aldaw kan Semana Santa. Ang iba po mapuruli sa mga probinsya. Sa mga Bicolano na ayaw nakaregister sa ibang probinsya riyon. Mapuli man para po mabisita ang sa indang mga kapamilya. Kaya lang po mas lalong naghigot sa tong gobyerno sa mga border restriction na consent po ang mga kababayan mga bisita nagikan sa Luwas kan Bicol Region. Medyo mahigpit po. Ang probinsya kang Camarines Sur, may checkpoint sa may party kan Del Gallego. Kaya po na makuha na rin ma-rapid test. As in, libre man po yan. Pasiguro lang para po dahil magkalat ang coronavirus and new variants kan virus digdi po sa party kan Bicol Region. May mga bago na naman pong policy na ipapautob ang sa tuyang IATF, ang sa tong gobyerno nasyonal. Ipapautob kan mga local government units sa mga probinsya. Dahil po sa surge sa pagtaas, paglangkaw kan numero kan mga nagkakaigwa po kan hilang na COVID, specialmente sa may party kan Metro Manila. Sinabi kaya kan Okta Research Group kaya itong nakaaging aldaw na posibleng mag-abot sa 11,000 kada araw ang COVID cases bago matapos ang bulan na ini. Na kung day magibunin paagi para mawara or masawata ang pag-kuryat po kan virus, nako, lalong malilintikan ang sa tuyang mga namamanawaan, buhay at kabuhayan ang malilintikanan. Digdi po sa virus na ining sagkod sa ngunyan dahil pa nalaya sa kinaaban. Nasa serious surge na inaapod na ini. Talagang haros kitangani na nag-monitor sa mga barita sa mga telebisyon, sa national television. Nagtitirindugan ang nasa tuyang barahibo as sinangangadji na sana dahil na magkalat. Kaya medyo mahigpit po ang sa tong gobyerno. Magin ang sa tong Department of Health na kitang mga tao magsunod kita sa mga bago na naman na policy. Kung kita mga Bicolanong uragon nakatsaga ninsarong taon 2020 na dahil nagdakol ang COVID positive, dahil nagdakol ang mga nagkagaradan dahil sa COVID, kaunting tiis pa po kita, kaunting pagtios pa, tsaga na magsunod kita kan mga health standard health protocol para po dahil talaga magkalat. Malatan mga bulangan, pinagbabawalan na muna na mag-operate ang mga lehitimong bulangan. Sa parte kan Albay, Camarines Sur, pinapurundo na po ang operasyon kan mga cockpit arena. Tabaka ngaya magkalat ang virus. Kaya stop, mamundong niyan ang mga postahero, mga afisyonado sa mga bulang. Magin ini pong mga destination, tourist spot, mga tourist destination, lilimitara na naman po or tibaad totalmenting ibawal. Kaya malakma lalo ang nasa tuyang ekonomiya, may mga mawawara na naman yung trabaho. Kulog pa yun na naman kang gobyerno kung paano mamamantinir ang aldawan na sweldo kan mga obreros kung baad mabawasan ang sa indang aldaw ng trabaho. Tibaad mabawasan ang oras kan sa indang trabaho o aldaw. Paano ma-maintain ang minimum wage kan sa tuya pong mga obreros. Kaya kadako apektado. Dangan dahil pa kan tinamaan kita kan COVID, tinamaan kita kan ESF, tinaramaan pa kita kan suronod na magyo, gulpi nagtitios. May mga nagkakagurutom. May mga kulang ang income, may mga mayong income sa panahon na ini. Kaya yun ang kulog kam na payo kung paano po
madire-diretsong makabangon kita sa ekonomiya. Nagraray-ray naman ang ekonomiya, kundi nagdadakol na naman ang nagpa-positive sa COVID. Ang pinakasolusyon po, sabi kang gobyerno, at least bago pa matapos ang taon 2021, at least 50 milyon na mga Pilipino magkatururukan na po nin bakuna. Asin magkaigawan in talagang roll-out vaccination ang sa itong gobyerno. Kung sinasabi ni Congressman Alan Peter Cayetano, na udaman problema ang gobyerno sa pag-purchase, tamay bastanting pirak, sige pa ang utang kan sa itong gobyerno para magkaigwa kita ng pirak sa pag-purchase ni mga bakuna. Sana dahil na pagparaabalahon po ang pig-o-order tang mga bakuna gikan sa ibang bansa. Sana, sabi kan iba, dahil naman malaugan pa nin politika. Tatibaan nga madali na naman ang filing kan certificate of candidacy. Baka kung bako ngayong kaalyado, dahil paturukan ng bakuna. Sana, sabi kan iba, ang pangajion, out pa man lugod na ang bakuna sa nasyon kan Pilipinas, dahil naman mahaluan po nin politika. Dawa ba kong kakolor, dawa ba kong kaalyado, basta namamanwa ang Pilipino na gustong magpaturok ng bakuna, turukan. Kung baga yun ang pinakasolusyon para makahawas kita sa mga community quarantine. Taharos ang National Capital Region, tiba adibugtak na naman kita sa General Community Quarantine. So lalong mahigpit po kita. May mga restriksyon na naman. Ang mapasaway, pwedeng magmulta. Kinakaipuan po magsunod kita para sa satuya man po ini. Ang paggamit ng face mask, face shield, paggamit ng alkohol, pagkakaigwan ng social distancing, ang pagbawal kang gobyerno sa mga gatherings, ang makasaklap lang po kay kani. Tan iba man gusto na magkaigwan ng anti-stress. Kaya ang mga resort, mga beach resort sa mga panahon na ini, kung hilingon po nindo, daog pa Paskong pagkabuhay. Dahil sa surusuan ang mga tao. Dahil na nag-iisip kan maulakitan ng COVID, bahala na ang naisip para maantay-stressa na makapaglibang-libang. Lalo ng sobrang init kang panahon, paglaog na ni kan Semana Santa. Ang iba nagdadaralagan sa mga beach resort, lalo na sa mga irigwaan man sa buhay. Apira ka itong medyo tios na maray, na di nga ni makaisip pasyar sa mga beach resort dahil sa kakapusan ng pirak o kwarta. Pero kung nihilingon nindo, ang mga tao sa beach resort maana garo mayo ng disiplina. Kaya dapat magsunod man ang mga manehamento kan mga resort sa tabang man na tubig or tubig sa gripo or tubig sa burabod or tubig dagat. Kung kamu maorderan kan sa tong gobyerno na 50% sana ang pwedeng maglaog, asin dapat igwa ka muna mga lagbok dyan. Tapos, kung talagang totalmenting ipagbawal para talaga magsunod po kita. Tayo itong mga lublob na mga beach resort, na dahil naman nasisilag kan mga local officials, maging kan mga taga-DILG, IATF, mga nakakasakop kan pasunod kan policy, ay sige sanang sirigi. Maging an ibang tao sa mga lublob na lugar, dahil naman nag-iintindi kan pagsulot ng face mask, face shield, asinaros dahil magsunod, kan mga policy patakaran na pinapautob po kan sa tuyang gobyerno. Ano ang dapat kan gibuhon kan gobyerno? Masimpil man, makulog man, sa katotohanan, na igwang mga penalty yan, baad may imprisonment pa. Kung talagang dapat gibuhon kan sa tuyang gobyerno, no way, no choice, kundi pasaraduhan ang tinagas na mga negosyante sa pagsunod po kana mga policy para po di kita magkaorlakitan. Kaya po nga ni mga restriction ngunyan sa mga border,
ining bako pong boarding house, ining mga boundary. Arog kaning Camarinesur ang Del Gallego, dahil ka basta makalaog dyan, kunali ka sa ibang lugar, malaog sa Bicol, sa Camarinesur, na dahil ka kuanan o magsairarom sa rapid test. Kung positive ka, kung negative ka, may mga disposition sindang gigibon. Libre. Magin sa may Partikan Albay, sa may Partikan Pulangi. Dahil ka basta dyan makalaog man sa may Partikan Albay. Ninulita si Governor Mix Villaferte, nagpaluhas nin na executive order para po sa paghigpit. Kana mga maralaog po. Apira sana, kaya itong may mga essential na katuyuhan. Lalong-lalo na itong pagtransportar ni mga pagkakan, dahil kitang gayo dyan mina istrikto, asin mina abala. Although, makulog sa party kan mga nai-stranded, naabala sa biyahe, pero dahil kitang magiginibo, kundi magsunod po kita. Dahil kita pwedeng magkinusong, sakop kita kan lekan sa tuyang gobyerno. Magin sa may party kan Albay, ang gobernador dyan, nagpaluas man po nin executive order sa paghigpit sa mga restriction. Magin ang mga hotel, dapat kung may mga bagong policy ngunyan, ang health para sa standard health protocol, dapat magsunod po kita. Ang mga bulangan na matinagas, although pig-orderana ka mo, natigil muna ang operation nindo. Pagka mo madakop, PNP, trabaho nindo yan. Ana rin man ang bulangan na pwedeng mag-operate, na pinagpapundunaan sa indang operasyon, kaya nakaipuan na dakopon, asin pamultahon, ang sistema na may sadiri, sa Laogan, Bicol Region. Magsunod po kita, ta bako ning suba-suba. Ang paguna ta, dahil may bakuna na, iyon ang pinakasolusyon. Dahil sa abala, kung baga ang gobyerno nasyonal, may bastanting pirak, sabi ni Congressman Alan Peter Cayetano. Kaya tinutulod kang grupo ni Cayetano na magkaigwa po ng 10,000 ayuda sa lambang household ng mga Pilipino. Dahil po sa panahon ng pandemic, dakulang tabang po ini sa pagkabuhay. Kundi dahil na ara-aproban, dahil basta nataratataran, kan grupo man kaning nakatokaw na si Speaker Cayetano or Velasco. Kung ano ang pigpa-priority, tapati ng tsatsa, pigpapara, urulayan pa. Na dahil ko na po nababagayan. Nababagay ngo niyan, ano ang maitatabang kang gobyerno sa tao, ano man ang maitatabang kang tao sa gobyerno. Dapat parehas lang. Bakong puro sa namang kita asa sa gobyerno, bako man puro man kita depende sa gobyerno. Kundi, ang mga mauurag tang mga politiko nag-iisip makatabang sa tao. Pero ang tao dapat mag-iisip man kung ano ang dapat ang itabang sa gobyerno. Tarabangan kita, tabaka kita mabaon sa utang. Ang gobyerno, hindi kumpirang inutang na naman na pirak sa ibang nasyon. Gastos na yan, pigpara utang na yan sa kaining mga savings kang gobyerno ta. Kung baga, mayo nang nagdodonar ng libreng bakuna, magbakal na kita. Kung baga ang target kan gobyerno, 50 million to 60 million mabakunahan bago pa matapos ang taon na ini, dapat magibo yan. Asin dahil natabi po, ang pangajian kang publiko, mahaluan pa ning politika. Tan sabi ka ni ba, baad nga mahaluan pa ning politika, tibaad bako kang kaalyado, bako kang kalinyada, bako kang soportador kan politiko, dahil kapaturo ka ning bakuna, tigmao ka kung tamaan ka ning virus. Ang mga nurses, haros nagrereklamo na, mga doktor, haros may petisyon ang asosasyon ng mga nurses sa enterong Pilipinas. Palayaso na si Secretary Duque. Huli kan pagkakaigwa na naman, inaapod na serious surge kay inipong COVID and new variant. Haros dakol na mga medical employees, maging mga doktor, nurses, iguana naman pong nagpa-positive. Kung maubusan sa tuyang mga doktor, nurses na magka-urlakitan kang COVID, paano na kita? Kaya nga, nagkukuraw naman sindang time out. Tarugado ng maray. Ang mga hospital da po, sa may parte kan Metro Manila, aros nagsusurosuan na naman ang mga pasyente.
Ani ba man, nagpapasipara sana, tabaka ngaya drama sa naman ini. Para ni ba ngaya, enjoy, magpurulaan asang sa pirak. O dahil na kitang gaya magpare-receive po ng mga negative. Kon baga, ini po sarong bagay na pandemya na dapat ang iwasan, umiwas po kita. Takunda iba kasi gilang lalaan sa tuyang kamugtakan sa ekonomiya, ang isipon ta ang buhay ta, asin an ikabubuhay ta. Ano ba dyan? Dahil manakatabang sa gobyerno, puro pakontra sa gobyerno. Ano ba? Puro tuyaw, maman maray na opsyon, maman maray na suggestion, maman maray na aksyon. Ang dapat sa panahon na ni magkasararo, taharos sa naihiling tamang po na talagang paano na naman kita, palaog na naman kita sa paghigpit, lalo asin paghigot. Pag hiro-hiro ta, dahil po ka kaigwana naman pagdakol ka na nagpo-positibo sa COVID. Nagkakaigwana naman ng mga lugar, nagkakaigwana naman po ng high risk. Ang kamugtakan sa parte kan Metro Manila dahil sa paglangkaw kan kaso. Garodaan nagkakatotoo ang pagtsansa, pagtubod, paguna-una kan okta, hulita ka nakaaging mga aldaw, uminabot sa 7,999 ang kaso kang COVID. Naglalangkaw pa. Na ang projection kan okta 11,000 per day ang pwedeng tamaan por Diyos y por Santo. Kulilat na bagang Pilipino, ang Pilipinas. Ang India kan panahon, parehas kan Amerika, di nagbabaya. Na may haralangkaw na maray na nagkakagaradan asin na nagpo-positibo sa COVID. Pero luway-luway na ninda pong na babawasan ang mga nagpa-positive dahil po kan pagkakaigwanin total lockdown sa mga lugar. Asin haros sa mga iba man kaya na mga nasyon na nagdakul ang mga COVID positive, tamaan naman nag-iisip kan mga social distancing. Ani ba nga ni, dahil po nagsusulot ni face mask, face shield, asin dahil nagpaparatubod sa pinagsusugo, pinapautob kan sa endang gobyerno. Kaya nagparadakol. Dangan, ang babasulon kan tao, gobyerno na naman. Pero itong tao na nagpapasaway, asin dahil nagtutubod, sa pinagpapautob, para makaiwas, dapat magtagabasol man sa sadiri. Nakakangalas ang bilang na paglangkaw na ini, oral daw. Naharos nakakabigla pong maray, asin nagtataon na naman ng katakutan. Asin sana man ang pangapudan ta sa Department of Health, maging accurate man kamo sa sendong ipinapaluwas na mga data, kan sendong mga report. Dahil pwede mga bagulbulan digdi, magin ang mga region, mga probinsya, mga munisipyo sa pag-submit nindo, magin ang mga syudad. Dapat updated sa pag-submit sa regional office kan Department of Health, kan sendong mga data about sa nangyayaring COVID, kung igwang pasyente, kung igwang nagpositive, kung igwang narahayan, kung igwang nadido. Tangarig ang pinapaluwas man na data kan Department of Health, gikan sa gobyerno nasyonal o gikan sa national office, accurate, bakong delayed. O yan ang pakiulay taman. Garo, ano pa mga commercial kita? Abera, hanap buhay ko na kita. Bago yan, paabutan ta daw ng good morning. An sa mo yung mga Facebook Live viewers. Sige pati ang malkan barakalon mga tugang. Saro pa ini. An karni kan urig, sira, sigan marahal. Dahil kan ni SF, nagmahal po ang kada kilo kan urig. Tapos ang iba pang kiloang kan ibang negosyante, depektibo. Kaya dapat kurumpis karon man kang gobyerno. Ang kilohan kan ibang mga negosyante na may diferensya, may depekto, defective na mga kilohan, kumpis karon yan. Mahal lang nga ni ang pigbabayaran per kilo kan sa tuyang mga suki nadadaya tapaman. Bakong gabos na negosyante madaya.
Si itong madaya lang dapat da kumpiskaron asin paribayan nin bagong kiluhan. Tasaro pa yan sa reparo. Dapat gabos magsunod ng mga municipal government offices. Sayang lang kan mga pigbibilog nindong mga komite na minasakop sa pagmonitor mga presyo kan mga mayor na barakalon, sa pagmonitor kan mga depektibo asin tultol na mga kiluhan. An arin man ng mga negosyante dapat na madaya nagagamit ng depektibong kiluhan kundi magsunod sa gobyerno dapat pasaraduhan ang sendang negosyo. Mandatang maray, nakakarma ang madayang negosyante. An manglamang ka sa kapwa, sarong bagay na mortal sin sa satuyang kagurangnan. Kaya dapat po, maghiro ang nasa gobyerno. Magtrabaho kamo. Libuton nindo ang mga negosyante sa loob kan merkado. Magdara kamo katong bilog na batbat. Ibugtak sa kiluhan, sorpresa ang dapat gibuhon. Dahil na magpaaram na kami malibot para chikon ang sendong mga kiluhan. Tatay ba adribayan ng bagong kiluhan? Malagod ka mong makumpiskar na depektibong kiluhan. Lalo na itong tinatarakla na haros nagbuburo bayli na pagpigba. Sa kanin kadakol planggana, kadakol na mga arin talaga dapat kayan ang pigagamit. Sa mga pagkilo ng sira, pagkilo ng karne. Tamay mga planggana, na pigbubugtak, may mga aluminum na proplanggana, rin ang tama dyan. Dapat arog po kayo ng pagsisitar. Good morning po sa programa mo, Joey, from Juan Badula Jr. Thank you, sir. From Alicia Malundaniri watching. Thank you, ma'am. Greetings to all people there in Iriga. Be safe. Thank you. From Amparo Cuadrante. She is also watching. Thank you so much. So, mahanap buhay lang po kami. After hanap buhay, mabalik kami sa programa. Watching. Thank you, ma'am. Greetings. An oras pong ini dara sa Indo kan ako Bicol Party List. An oras na ini dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply madaling makukuha aranisan na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. An oras na ni hatod sa Indo kan kape ni Manoy, ang kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahubing, kape ni Manoy. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor na Buwak Camarines Sur. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenith Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President Sigera Technological Colleges, Irigan City, para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng #1 best-selling Ionic Mineral Food Supplement, CMD. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L.
Yukot asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD Fight, bida ang handa. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung ang hanap nindo, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torques, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, tison, o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Winners Life and Waferina Wellness Hub, your alternative medicine, healthcare, and massage clinic. Sinda nag-opresir nin mga minasunod na serbisyo: iris analysis, 3D human disease analysis, total detoxification, colon detoxification, non-surgical gallstone removal, laser therapy treatment for stroke patients and brain-related, biosuffer therapy, traditional hilot or massage therapy, registered TISDA massage therapist, Bentusa, deep tissue massage, steam bath therapy, Winners Life and Waferina Wellness Hub. Abilabliman sa sainda ang mga minasunod na produktong mga pampagayon. Arog kan Glutasok, Kojic Soap, 3-in-1 soap, feminine bar, whitening cream, glutathione lotion, 8-in-1 hair care treatment, men and women perfume, body scrub, asin igwaman in mga mabitamina, asin masustansyang inumon na kaipuhan kan sa tuyang lawas. Yaon dyan, ang 10-in-1 coffee classic and cappuccino, premier organic juice, winner slim juice, life saver juice, supermind juice, Winners C, Spirulina, grape seed extract, L-glutathione, barley powder, asin and sirodia. Kaya ano pang hinahalat nindo? Pasyaran an Winners Life and Waferina Wellness Hub. Ini makukua harani sa studio kan RPN DCKI, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, sa diri asin pinamamahalaan ni Madam Lerio Waferina. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection Report. Sa oras na ni nasa linyaman si Karondang Philip Barasina. Lip, good morning kami. Karondang Joe, marahay na aga sa mga parantabay niya to. Yaw na ko digdingon yan sa siyudad Canaga. Alagad pag-agi ko baga dyan sa diversion sa Banuan ka na Pili. Grabe na, kalubak ang tinampo. Ayan na yan, sakop din ni Congressman Gabi Bordado. Ano man ginigibo ka ni Gabi, lubak-lubak na nasa kopa niyang tinampo dyan sa may partikan Pili, de papiga si kaso. Bako sana yan, itong shoulder ka na tinampod dyan, saan na yan? Haloy-haloy na bagyan, di natatapos ang sinambit ng proyekto. Nga po, pag kinapasyaran pati na 3rd Engineering District ka na Camarinesor na nakabase digdi sa Banuan ka na kanaman, dahil mo makaulay na tultul ang mga
engineer dyan, ang district engineer, saka na assistant district engineer. Makaulay mo man itong assistant kung ano-anong mga alibay na dapat kuta simbago na issue dapat sa araw kaning mga proyekto. Hindi iwas pusoy man ana district engineer assistant district engineer kan DPWH third engineering district. Parehas man lip ni Congressman Gabi Bordado. Masakit man gilapon, masakit man makaulay. So, pag naranihan mo man, pero man yung nag-iiwas na mapusol kan mga members kan media. Tagos po sa naman ganyan, magparataram baga kung minsan. Maluya man ang performance kaniyo. Ada itabaga na ihilingan na performance kani as in accomplishment na gayo ni Gabi Bordado. Kana congresswoman, kana 5th district kan Camarines Sur na ang mga proyekto talagang halos nagbabaha bagangon yan sa Rinconada area. Karakula pating proyekto. Ito sanang manunungod baga dito sa flood control project. Diyan sa Banwaan ka na Baaw, ining diyan sa Waras Bridge. Talagang dakulang proyekto yan na pinag-i-implementar ka na national government sa paagi ka na build. Kaya lang kunyang baga, dahil ko na hiling kung na piraan na pundo. Saan sinambit ng proyekto ta nag-i-implementar ka yan ang regional office ka na DPWH hindi sa Rion ka na Bicol. Baka lamang sa masunod na pagbisita ta ki Engineer Aris Hermoso, ang tagapagtaram ka na DPWH, 5th Engineering District kan Camarines Sur, kunya na may taon na niya ang figure kung pira ang kantidad kan naunang bita ng proyekto. Pira ang pundo. Talagang dakulang proyekto ini pag naman baka mabawasan o ma-minimize ana pagba sa Rinconada area. Isabay na ko ta na ni Gabing ipakaray ini yung tinampong palaog sa bula. Ta saro man na lubak-lubak. Pero bato naman niya yung takop. Takop na ni Ma'am Jo. Dahil mantaan sabi ni Mayor Migay, ang palaog na tinampo, sako pa kan pili. Kaya sako pa yung kan distrito ni Congressman na Gabi. Dapat saro pa yan sa konkreto niyan tinampong yung palaog sa pili, ay sa palaog sa Banwang Kambula. Oo, inis na ng saan na yan, tapos pawili-pili. Taan pawili pa lang, dua. May pawili bula, may pawili-pili. Itong pawili-pili, ang pa-siminto niya naman. Inang porsyon palaog dyan sa Banwang Kambula. Itong sa may crossing. Sa may harani sa crossing, palaog. Talagang pero may lamang yun dyan bibisita ni Congressman Bordado. Makakunyan na eleksyon, mabisita na. Magtaga, agi-agi naman dyan ang kongresista ka na tercer distrito ka na probinsya ni na Camarines Sur. Baka kaya ang tiga paparasikaso sa naman ni Congressman Bordado, ini syudad Kanaga na dati ng asinsado. Karon ng Joey. Garo yan itong nagray na ngayang tinampo kang naga pig para pa burungkal ngayon ta pig bago ay pig simento. Ito lugod ngayang mga dapat simentohon dahil nasisiminto ta itong dati ng simentado binurungkal pastidyo. Ay talaga ibang klase baka gusto man na magpasikat to ta ini si Congressman Bordado sa mga taga-syudad Kanaga. Hindi kayang-kaya naman bagay ni Mayor Nelson Legacion. Dapat itong mga banwaan naman sa tercer distrito ka na Camarines Sur tutukan City Town ang banwaan ka na Pili ang dapat maasikaso man mga tinampo talagang maray kun day manggad pagpara turutanggalon si Mayor Bungalunta
baka mapakarhayman na mga proyekto sa Banwaan kan Pili. Kundi Oy, Lip, kumusta na pala si issue dyan sa parte kan munisipyo kan Pili? Nakatukaw na nga giraray na alkalde si nasuspending Mayor Tambong Galanta or itong Vice Mayor niya mang giraray ang acting municipal mayor, si Solano? naroon nagtutukaw pa ngunyan si kunya na acting Mayor Vic Solano. May tukawan manggod gayot si Mayor Bungalonta kundi sa luwas sa si dating Vice Governor Ato Piña ang naga-administrar ka na Banawaan Pili ngunyan. Ay, pangyayari. Maribok pa pala na si Sena talagang dapat sunodun dyan sa Pili. Sabi kaya, may pinaluwas na orden na Malacanang na dapat ko magtukaw na si Mayor Tomas Bungalunta. May nakakaputan man na katuratan hali duman sa Malacanang na alkalde ka na Banawaan Pili. Kundi may nakakaputan man kayo dahil sa DILG si acting Mayor Vic Solano. Tapos halin sa sangguniang panlalawigan ka na probinsya ng Camarines Sur. Ang barita niya to bagang inot si Tambong Galunta naka-disponer ng stay order hali sa Malacanang. Si acting Mayor Vic Solano naka-disponer man ng stay order hali man sa Malacanang. Ribong ang balanak. At ganing magulo na sa Banawaan kan Pili, pati mga order, mabakpang tama. Yan ang problema, no? Pero na yan itong peace and order na pinagapot sa sarong alkalde dito sa probinsya ng Camarines Sur. Musta nga, Mayor, na peace and order sa Sendo ay itong sa pagsira nga, Bulanon, Maluya na Dakop. Pero nga kung sa order, sa pasinunod-sunudan, di maray ma. Kaya garo-araw kan nangyari sa Banawaan ka na Pili, di na maintindihan kung isa'y talagaan tutubudon na alkalde ngunya na mga panahon. May saro pati ang pigtabuga asin minuda si dating Congressman Andaya na sarong media. Sa kaanggutan na dahil na kakatukaw si Mayor Tam, yaon man daduman itong sarong media. Lumayas ka nga, digdi! Ispiya ka nga! Sa daw itong medyang itong namuda ni Andaya. Baka mantagarin ko na pa din. Ay pangyayari ko na araw kayan. Pero midang maribong ang payo ni Andaya sa kani Tambong Galunta. Si Tambong Galunta baga na, papangirita ko ta. Ang pigpost na picture niya, itong nakakimuno na garo baga gustong mangarati. Tapos nagpasimi kalbo. Aros pasa na ang salming na pintuan kan na opisina kan na alkalde ta sarado sige ang kurao kung yaong sa nga sulapi. Tenga deda siya deda nakakalaog kaya nag-opisina man kayo sa ibaba. Pero pala Jackie Chan, kundi sa man ang tulak baga ni Mayor Tam. Kundi may message baga duman sa pigpost na ni man nga aw man nga kaning mayor man. Pakirkimono pa baka nga sarong sikad nga kanikang kalaban baka nga magtiyaya na. Maray kon pag-uurulayan ki Vice Mayor ngunyan ping Mayor Vic Solano sa Punsa. Lip, naputol ka, Lip. Naputol. Sir, good morning po. Ano to? May nag-text sa to yan. Pero daw, kung anong tagiraray ang report ni Karondang Philip, Lip, balik ka tabi sa Iri, kamin. Oo, kung sa pasiksihan, may panlaban man ini si acting Vice Mayor Vic Solano tabi, Karondang Joey. Iyo, nahiling mo na yun sa personal. Perte man, awak kayo ni, baka pwede ning makisabayan si Catriona Grace. Iyo, saka amakon mong pagkatukaw-tukaw pa lang dahil pag nasisiminahan, huminagad tulong
Uminagad tulos tabang ki Governor Mix Villaperting palinigan pagayonon ang merkado publiko kan pili tulos man na inaksyonan kang gobernador. Kaya igwa tulos dahil ni yung akumplisimentong naumaw. Oo, kaya lang, siyempre, kung pag-uurulayan, pag-abot sa posisyon, ay talagang masasakitan man kaya si Vice Mayor Vic Solano sa bako man siya elected na alkalde ka na Banuanin Pili. Kaya lang, pag-abot sa pagsabang, pagtaunin mga proyekto sa Banuan kan Pili, marami man siya. Si Governor Mix Villaperte, kaya madalian na pagtaunin ayuda sa iya. Iyo. Yan lang din na sana maresolbira na ang problema sa Banuan ka na pili na duwanan alkalde ngunya na mga panahon. Herak man kan mga taga-Banuan ka na pili na iyon nagsasapo kan karibungan kung siya ang tutubo doon na alkalde sa sinambit ng Banuan. Ay Lip, papunta ka daw, garo dam nasasakitan da ang mga nagkukumbinsi kay Vice Mayor Rosiling Malasarte na magkandidatong mayor kalaban si incumbent Mayor Jeff Vicinio kan Bao Camarinesor. May mga darakulan na ng politiko nagdudulog, nasasakitan dang magpaiyo. Talagang ang naguluwas kayong barita, talagang maalaban ang duwa sa 2022 eleksyon sa Baaw. Ano man ang gandang update ka na barita dyan sa Baaw, sa politika? Depende na yan kay Vice Mayor Liling Malasarte kung mag-uyo na siya sa arog na urulay. Ang sabi baga ni Vice Mayor Liling Malasarte, pag nakakaulay, nangyat karamugon, dugay na ngayon. Saka na nindo maaraman kung anuan na sa kuyang magiging desisyon pag-abot kan kimpo eleksyon. Ano man ang garo, simpre nag-iisip man yan, kalyado man kaya siya ni Mayor Jeep ka nakaaging eleksyon, landslide pati ang Baaw. Kaya nag-iisip-isip man yan, tapi ka para bubutsor no manggayad kang grupo ni Andaya na mag-Andaya na, magkontra na kay Jeep na Vicinio. Simpre pinagmimirar man ngayon kan grupo ni Andaya na hindi nga may laban man sa Banuan kan Baaw. Kundi kung mariribong lang ang mga taga-Banuan kan Baaw, araw kan sitwasyon sa Banuan kan Pili, maray pa kaya na ina muna pagparaurulayan ang grabing politika. Iyo ta, kana siguro nabaritaan man ni Mayor Jeep na malaban sa iya si Vice Mayor Rosiling Malasarte sa pagkalkalde sa maabot na 2022 eleksyon. Pag may nagdudulok da kay Mayor Jeep sa opisina niyang mapapirma, pag nailing da sa form itong pangaran ni Vice Mayor, i-rebuy daw ngayon yung form na na may ngaran nga ni Vice Mayor Malasarte. Perbidang baldi si Mayor Jeep. Pag nadulog ki Vice Mayor Liling Boy, pero minsan ang huyong-huyong. Iyo manangga. Sige, ingat ka dyan sa Naga. So yan tabi karon nagjawi na sa kuyang mga heras na informasyon. Alidigdi sa takuyang location ni si Philip Baracena, RPN Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Papasalamatan mi man po ang iba pang mga sponsor ka nagigibo niya mong coverage sa linten na season na ngunya na taon. Punong Barangay Eduardo Di Mawat ka na Perpetual Health, Punong Barangay Gary Merino ka na San Isidro Iriga City, Director Dirk Van der Geysen and family of Limassol Cyprus and Miss Melanie Mendoza, Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police sa Bato Municipal Police Station, Prime Water Infrastructure Corporation headed by Branch Manager Ryan B. Cubilla and GM Loboy Corpora located at San Roque, Iriga City, Villanueva Tancholing and Maternity and General Hospital on and managed by Dr. Ray Tancholing and Dr. Corazon Villanueva Tancholing located at Highway 1 San Jose, Iriga City, from Miss Dorothy Barita Mansi and family, Chief Political Affairs sa Office of the House of Representatives, Batasan Hills, Quezon City, from Mr. Fabio Balang Jr., President Federation of Market Vendors of Iriga City, Kagawad Itzel Di Maiwat and Kagawad Boboy Gibara of Iriga City, Nabua Fire Marshal Chief Inspector McKaben Marqueses and family of
Bureau of Fire Protection Nabo Camarines Sur. Precious and D'Amico Construction and Hardware Supply located at Santo Domingo, Iriga City. Councilor Dante C. Oliva and family of Iriga City. From Congresswoman Jo and Sal Fortuno Jr. of Rinconada area. Good morning kay former Congressman Sal Fortuno Sr. Siringman from Belen Lying In Clinic owned and managed by Kagawad Gali Bayos and family of Bulwang Bao, Camarines Sur. From Attorney Fernando D. Simbulan, Municipal Mayor, Nabo, Camarines Sur. Engineer Joy Agnes Nature of DPWH Bao. Mr. Martin Biloro, Market Supervisor, Nabo, Camarines Sur. From Hillside Construction Corporation, San Miguel, Iriga, Santa Teresita, Iriga, and Santa Cruz, Bao. From Pabener Construction and Hardware Supply, owned and managed by Engineer Edgar and Engineer Sol Pabener of Nabo, Camarines Sur. Our Lady of Pediatrics Hospital, owned and managed by Dr. Lini Gonzalez, located at San Jose, Iriga City. Good morning kay Mr. Andres Romualdo Gonzalez, Hospital Administrator. From Bicolandia Glass and Aluminum Supply, owned and managed by Arnelit Stan and Mrs. Ellen Bitan, located at Bulita Street, San Miguel, Iriga City. From Mr. Johnny Cuadro, Owner, General Manager of Rinconada Central Cockpit, located at San Antonio, Bonabo, Camarines Sur. From Vice Mayor Rex Oliva of Iriga and Board Member Botsokoy Oliva of 5th District of Camarines Sur. Nabua Municipal Police Station. From Honorable Migs Villaferte, Governor, Province of Camarines Sur, Provincial Administrator Luigi Villaferte of Camarines Sur, and Congressman Elry Villaferte of 2nd District of Camarines Sur. From Vice Mayor Rosiling Malasarte and family of Bao, Camarines Sur. And from Engineer Juji Agnas and family of Bao, Camarines Sur. Sa endo po ka, boss. Thank you so much. Ang iba pang mga hanap buhay, ilalaog sa paagi po ni partner Engineer Charlie Binobra, family of Bao, Camarines Sur. And from Engineer Juji Agnas and family of Bao, Camarines Sur. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical. The widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Ikaw ay may problema sa mata gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang eyeberry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata pareho. Pero mula nung gumamit ako ng eyeberry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil ng aking mata ay luminaw. Salamat po sa eyeberry, luminaw po ang aking mata. Ang eyeberry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Halagang paalala, ang eyeberry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. We serve what you need. We serve what you want. We serve that you don't know that you need and want. This is the connection we built along these years through news, information, and entertainment. Thanks to radio, we let you see, hear, imagine things because we know a mind can deliver more. That's why it's called the Theater of the Mind Box. Let's celebrate this connection. February 13 is a World Radio Day. Because of technology, radio is not just an audio tuner these days. The connection is now
our relationship. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Hanap nindo ang malinig asin magayon asin maaasahan na lying-in. Nurse, Oni Birthing Home and Lying-in Clinic. Matatagpuan sa number 211, Zone 1, Santa Cruz Sur, Iriga City. Ang nag-upreser ng magayon asin maaasahan na serbisyo 24 oras. Sindaigwanin mga eksperyensyado asin lisensyadong doktor. Arog ki Dr. Imelda Bagnet, OB-GYN, Dr. Judy Figuracion, Pediatrician, Dr. Archimedes, ENT for hearing screening referral. Sindaigwang serbisyong offered. Arogan PhilHealth accredited prenatal care, postnatal care, family planning, newborn screening, and immediate care of the newborn. Igwasindang nurse, midwife with skilled that we're ready to attend her mind. Araki Jomar Mall and Marites Martinez, Seda Ayubo, and Imelda. Sindaigwang ambulance service at Via Mediatrix Hospital. Para sa indong mga kahaputan, hanapon lang si Mr. Bema Sales, Operational Manager with contact number 0906-058-0689, 0961-514-4658. Kaya kung ang hanap nindo, malinig, magayon, siguradong lying-in clinic, Nurse Oni Birthing Lying-in Clinic na kita. Bot niya mong pasalamatan ang mga minasunod na katuwang sa gigibuhon na live coverage kan 7 Palabras ngunyan na si Mana Santa. Vice Mayor Totoy Malanyaon and Honorable Maria Katrina Malanyaon, Councilor Bula, Camarines Sur, Mrs. Herminia Di Oxiano, Municipal Treasurer Bula, Camarines Sur, Mrs. Monica Pirique and family, Limasul, Cyprus. Rinconada Central Cockpit Arena, owned and managed by Mr. Johnny Cuatro, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. BFP Iriga, care of Chief Inspector Nolito E. Biares, Iriga City Fire Marshal, Iriga City, Mr. and Mrs. Elmer Potencio and family, Santo Domingo, Iriga City, Engineer Aris Hermoso, Quality Assurance Chief, DPWH, 5th Engineering District, Baao, Camarines Sur, Honorable Mayor Jeff Bisenyo, Baao, Camarines Sur, Honorable Councilor Dante Oliva, City Councilor, Iriga City, Barangay Council of Barangay San Roque, Nabua, Camarines Sur, Honorable Nono Decena and family, Municipal Councilor, Bula, Camarines Sur, Honorable Glenn Henyo, Councilor, Bula, Camarines Sur, sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalos. Pero mga tugang, balik kita sa programa. May maray bagang barita ang uwa pa ding tsa. Itong mga OFW maayudahan naman ng cash kan na OWA sa mga OFW. Garo sa may party kang partido area, mapuo na, ano. Ayan ang marina ba rin. Dapat sa mga mag-apply pa sa OWA, sa mga OFW ta. Na napinding ang pagbalik sa abroad, trabaho ninda dahil kaning pandemic.
Oy, good morning sa satuyang mga Facebook Live viewers, kay Hermanang Michelle Pasiti. Good morning po, Kuya Joe, at sa lahat ng mga tagapakinig ng programa mo. At hello sa mga taga-Buhi po. Oy, sa mga taga-Buhi, good morning ha. Happy listening po sa Endo, kabos dyan. Happy pangod tuwan. So mga mayo pang panapna, panira, magtaga-disponer na, habang amay-amay pa. Sa masakit gilapon ko niyan, ang kwarta sa kanibang didisponiranta, dahil kita nakasiguro kung mapapasubli kita ng bagas o kwartang pambakaling panira, di ba? Kaya bintahe na ang gobyerno ta, tinutok doon kita kan pagtanom ni mga gulayon, prutas sa tuyang mga daga. Taan buhay tango niyan, asin pangkabuhayan ang nangurog na dapat atamanon ta dahil kaning pandemic. Dahil kang ESF, kulang ang supply nin mga orig sa mga merkado, kaya nagmahal ang presyo. Kaya pag kulang ang supply, siyempre automatic mamahal ang presyo. Diba? Kaya de kita magpundo, mag-ataman girara kita nin mga orig. Lalo na itong mga hog raisers. Sadit man yan, mga backyard man yan, or mga darakulang mga hog raisers. Alagad ang gobyerno ta, kinakaipuan manggiraray, magtabang, ayudahan ang satuyang mga yaon sa lado kan sektor nin hog raisers. Lalo na itong mga backyard nag-atama ning orig. Nani ba takot na tabaka tamaan kang iisip. Dapat ang gobyerno dahil magpundo sa pagtao nin ayuda pinansyal para may kapital na naman sindang punaan. Kung pwede libre, kung pautang man, dahil na pagporsentuhan ano pa di. Takon sa Bombay ka mautang, nin pangbakal mong pangatama ning orig, ay 20% ang Bombay. Dinaog-daog pa ang bangko kan Bombay na dahil man nagbabayad ng buwis. Sige, sa nang rayaman ka ding mga Bombay man sa di Pilipinas. Ang ibatang mga Pilipino pati, maluya man magkwinta. Mautang ng 20% ang ibatang mga negosyante sa mga Bombay. At 20% ang patong kan Bombay sa kada ribong piguutang kan Pilipino. Dangan ang Pilipino man, ang patubo, mga 10% sa naman o 15% sa produkto ninda, dilugi na tulo sindang 5%. Anong nangyayari? Nababaon sinda sa utang sa Bombay. Ang mga Bombay pati, minsan garo na mga urago na yan, digdi yung mga dayuan sa Pilipinas. Ginigibo ng ang mga Pilipino. Disponirang kan sendang pagkabuhay man, digdi sa Pilipinas. Si Pilipino, naggalaka o nagbabaklay na negosyante. Tamaluya man ba yan ni batang mga Pilipinong negosyante? Daog kan mga Chinese, daog kan mga Bombay magkwinta. Kan pagpapatubo kan sa endang negosyo. O kaya nagyayaman, kung bakong Chinese, ay bang lahi, asin man ang mga Bombay. May mga mamahalo ng mga lunadan, luxury car na. Kunwari, nagpoon sa paglakaw-lakaw, mga Pudgy asin bulldog na mga bisiklitan Bombay. O ngunyan, kulang ka ng mahiling na naglalakaw na Bombay na negosyante nga nagpapahulugan ng pirak asin mga kung ano-ano pa sa nasyon kan Pilipinas. Mga mamahalo ng lunadan, nasendang service vehicle. Pambira, no? Good morning, Mang Kierman ng Monica Perique. Sabi niya, good morning lahat po sa inyong lahat, sabi niya. Good morning, man. Nalingawan ko pala ni Glenn dahil niyang magayong gayo na buong pali. Dapat pala na-play ko iniyo. Hi, hello. Ako po si Monica Perique kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Yan. Thank you very much kay Hermana Monica. Nag-endorse ka na mga programa, lambang programa sa RPN DCKI. Pero ma-online na musical program siya from Cyprus, Limasol, Cyprus. Maantabayanan ang sa iyang mga love song kayo o anong live makanta pa siya bakong itong pigwil itong live love songs ang sa iyang mga kakantahon, mga 30 minutes man lang. Kaya lang pag-iisip-isipan niya, tamahalon man yan. Charge ni karondang siya.
Amakon mga 10 mil nga kada bulan pala niya. Ano na, pag-ulay-ulayan ta niya ako yan. Mga 5 na sana, ano. 30 minutes sa naman. Pero puro busis niyan madadangog. Itong mga love songs niya, no. Ayan ang makonsuelo pala. Oy, good morning man kay Marvin na Malco, kana sa Nawan, Iriga City, kay Paring Roel. Nag-watching man si Paring Roel dyan sa Sanawan. Si Venus Prestado nag-watching man sa tuyang mga suki sa laog po kan programa. Yata pala na pali ining PNP sa Kabikulan ibinugtak sa red alert status katakod kan pananambang sa mga pulis sa Camarines Norte kan mga rebuilding NPA. Anong man daw kaya ang Philippine National Police ano pa sa sa mga insurgency problem sa nasyon kan Pilipinas. Naigwa naman sa nakitang mga Philippine Army, Philippine Marines, Philippine kayan sa nga kan Pwersa Armada kan Pilipinas na nakasakop kang insurgency. Army number 1 yan. May kapgo pa nga ni kita. Dapat ko tanan, Boy Scout, by nature baga parang civilian, ang pulis, parang civilian character ang pulis. Law implementor man sana. Bako man sinda sa panggera, kundi, man daw kita, ipinag-ano pa man yan, dapat ko tanang sa tong Pwersa Armada kang Pilipinas, ang pulis, para dahil naman pagparainitan, na pagpararatraton man kan mga yaon sa lado kan na rebuildi, di naman kuta na yan. Dapat senda, mag-serve sinda kan mga warrant of arrest sa mga persona wanted kan na sa toyang batas. Di makaserve, raratraton, makahirak man. Kaya dapat na yung, maribo nga na Humala yan, ibinugtak pala. Sa pananambang, dahil sa pananambang kan mga rebuildi dyan sa pulis sa Camarines Norte. Dagos ng ngunyan na ibinugtak sa red alert status ang kapulisan sa enterong Kabikulan. Kasunod kan na madugong pananambang sa mga miyembros kan PNP Mobile Force Company. Yan sa Mobile Force pati, yan si mga bagong graduado gayod ni sa PNP. Garo training. Parang detachment lang ining sa Mobile Force na ini. Yun is mga bagong graduado pa sa naman ini pati. Mga hurubin pa ining nagkagarada na ini. Uy, makahirak man Maapang mga butitihon ang tulak sa mga Mobile Force na ini, yung kan PNP. Ta mga bagong graduado ini. Makahirak man baga. Sa Banwaan kan Labo, Camarines Norte, ini ang naging kasuguan ni Brigadier General Bartolome Bustamante, Regional Director kan PNP sa Bicol. Matapos na kundi na ron ang nasabing insidente, pinapaandam kan General ang gabos na pwersa orog pa, napaparani ang Semana Santa asin ang padagos na paglaban kan COVID-19. Ano na kaya may COVID-19 na kita? Igwa pa nang arambusan na nangyayari. Sarakyadahan. Sa sarong press conference, nagpahayag din kamunduan ang pamayukan PNP sa Bicol kung sa konsideradong frontliners pati ang mga kapulisan. Alagad ini pinag-atake kan mga kalaban. Alagad sinabi kan opisyal na bukas paman girara yung gobyerno sa mga tugang nyato na konsens niyaon sa walang grupo na magsarong sa endang armas tanganing tapuson ang magsurrender na gayud kan sa endang armas o magsarong. Anong ba sabihin kan magsarong? Garo isarong lang unan armas ninda ta panahon kita ning Semana Santa dahil na pag-ulbuton. Magasarong kan sa endang armas tanganing tapuson ang sobra sa 50 anyos na insurreksyon. Ini saro pa man ang problema kan sa tong pasi orden. Sa kasumpay na bareta, ipinahayag ni Police Lieutenant George Diola, Deputy Company Commander kan 2nd Mobile Force Company.
kana PNP na nakabase sa Barangay Duran, Abo, Camarines Sur na mamundo sa saindang lado ang nangyari sa limanindang pag-iriba. Ang sinambit ng pangyayari ang maserbi subot na agyat. Sa sainda tanganing mas pang pakusugon ang saindang counter-insurgency campaign digdi po sa may party kan Bicol Region and Rinconada area. Dapat kay gayud ang PNP di naman ini bali sa insurgency problem kan Pilipinas eh. Kasi nagkakatarakot ang ibang pulis pati mag-serve nin warrant of arrest duman sa mga lublob na mga lugar na kung saan po natatakot man sinda. Ta siyempre, yaw naman lang ang army, may kapgupa. Siguro yan ang dapat na makibakbakan, as in magbarakbakan. Ay, naka-standby lang pala ining parang headquarters man kan mobile force. Irak man ng mga bagong graduado. Mapa dyan mga darakulang tulak na pulis sa mga mobile force. Ay, iyo. Irak man kadakol man sana kayong mga kriminal na pwedeng ururagan. Anong mantay ni pang mga bagong graduado ang inururagan? Ay, Diyos ko po. Ano daw kita? No, rin na daw magkakaigwaning katoninungan na nasyon kan Pilipinas. Mga togang sa iba pang impormasyon, bagong IATF resolution. Aram mo minsan kita nagiging tagabuhi. Resolution. Uy, sa mga tagabuhi. Good morning sa inyo, Yan pati si Ma'am Kayla, baka rapadong kita kang payong nakapot-kapot kanini, Ma'am. Piningin, jubingin ini. Sigpa para arog-arog nga ang tataramong kang tagabuhi. Ay, buhi. Nagpasar na nga kita ng resolution na. Oy, pagkonsilo man sana yan. Ano, dahil kita ikaanggot kan sa ito mga parantabay. Bagong IATF resolution ilang lugar sa Philippines, GCQ. Uli hanggang sa Holy Week. Nako po. Balik na naman sa General Community Quarantine ang mga probinsya, kan Bulacan, Cavite, Laguna, Asin Rizal. Mientras na matinir pa manggiraray sa GCQ ang Metro Manila. Poon sa agang Pitsa 22 kan bulan na presente hanggang sa Abril 4. Ngunyan man na taon kan pagkabuhay. Yun na ni ang pagkabuhay liwat ni Kristo. Ini base sa Interagency Task Force Resolution number 104 na inanunsyo kan Malacanang ngunyan kasud mga hapon sa paagi po kan Presidential Spokesperson Harry Roque. Kabilang pa sa pinakabagong resolusyon kan IATF, sarong simana bago ang pagsikad kan Holy Week. Pero as Wednesday baga nagpupuon ang obserbasyon takan Simana Santa. Ang pagbawal liwat sa nagkapirang pagtitiripon asin kabilang digdi ang religious gatherings. Ang mga religious gatherings na naman po, arog kaning palaspas ko ta na. Bakong may prosesyon pagpapalaspas pa di. Mayo kitang palaspas na mga prosesyon. Sa simbahan na lang ang bendisyon kan mga... Anong pigdadala kayo? Itong uli ba? Ano to? Itong garo down-down na may tunok... Tapos itong may ano kang nyog, may dekorasyon katong down kang nyog. Yun. Nagirumduman ko pa. Mapabendisyon na lang kita kanin sa simbahan. Sayang katong mga nakabiritis kita kang panaw na nagpo-prosesyon. Tapos si Kristo kaya mga tugang, kang pinasakitan siya katong mga Hudiyo ito na parde. Na pigbabasbasan ang likod niya, pigahagupit siya, paasa niya ang krus na pagkadordakula. Nakabitis lang si Kristo. Kaya niya ako, nagirumduman ko kang panahon kang kami mga aki pa, nag-iiwa kami sa prosesyon. Banggiyan pa di, nakabiritis man kami. Pero milagroso talaga ang namang Diyos, Jesu Kristo. Tada ilamang natirab ni sarong para prosesyon. Tapos, dahil kata napapagal, sa kagaro, ang resisting siya, lalong nagkusog. Tapos, siniiling ko ang mga dapan kang bitis ko, kan nagprosesyon kami nakabiritis, malamang liptok.
maman lamang natirab ngayon, umayo. Kaya niya ako milagroso talaga sa tuyang kagurang na. Kaya ang pagtubod ta dapat lalong pakusugon sa tuya pong kagurang nan sa panahon na ini. Na nag-aagi kita nin sakit, nag-aagi kita ning pagka kumbaga sa pandemya, nagugutom, nauubusan ng kwarta. Kayaan sa tuyang kaguranan milagroso. Dawa anong kapusan ta sa buhay. May maabot na biyaya sa tuya kayan. Mag-arang lang kita sa mahal na Diyos. Kaya bawal na naman po ang mga religious gatherings. Tinutugutan man ang kasal. Normal man natugutan po ang kasal. Talangan man magsararoan mga iribanan na dahing bendisyon. Mas marami itong may bendisyon, may kasal. Ang bunyag, mga funeral services. Pero limitado sana po sa 10 katao. Bawal ang pagdaldal. As in kakansala og kan mga lunadan hanggang pwede iwasan ang sabay-sabay na pagkarakan sa opisina. Iniing kami narpaman ang work from home setup. Mientras bawal ang face-to-face meeting. Tangan sulamenting outdoor dining ang tutugutan sa mga restaurant. O balik na naman kita sa mga dining palan. Ay outdoor dining, tapos itong ma-order ka. Ano nga po kayan? Pwede ka magpa-deliver na lang or take out na lang. Take out order na sana. Kung nabo mong outdoor dining. Asin ang tutugutan sa mga restaurant, tangkilikin kung maaari da ang take out and delivery services na sana. Ang ITF resolution sa tao kan mas paglubo kan kaso kana coronavirus, ano kaya ni garo serious surge na naman ang nangyari. Digdi sa nasyon kan Pilipinas kung saan ikatulong sunod na aldaw ngunya na Marso 21 report ang DOH nina sobra sa 7,000 bagong kaso kang COVID. Dahil didi po, suminirit pa sa 663,794 ang kabilugan na bilang kan COVID-19 cases sa Pilipinas. Diyos ko, patawaran na kami ang Pilipinas. Tangarig mahali na po ang COVID sa muya. So mga nag-interim sa emo yun na sanaan sa emong pasakitan. Dahil naman madama yan iba. Nayaon po ang pagtubod sa imo. So mga nag-intermis lang sa iya. So nagmumuda sa iya, yun karastiguho niya na sana. Dahil naman idamay yan ibang para ba niyang mga tagapagtubod. Ano partner? May mga nagmumudang politiko, kastiguhon niya na yan. Kung pwede, magdarukot na ang lips dahil na makabuka. Uy, mapaaram daw kita partner. Sa programang Bicol Connection ngunya na pang Lunes na edisyon, oras na naman. Mantabay kita sa masunod na programa. Mapadyos mabalos po ako sa kapos niya itong mga parantabay sa Facebook Live. Viewers sa mga transistor radio. Thank you so much. Hindi ko lang maintindihan po. Sir, good morning po. Ako si Herminio si Gamayan, 68 years old, nakatira sa Payak Bato, Camarnesur. Meron po ako apo, grade 4, nag-aaral dito sa Payak. Hindi binigyan ang apo ko ng module. Saka na lang daw pag nagrabos. Hindi kami nakapagrabos. Meron ako sakit. Ang asawa ko naman napilay ang isang kamay. Namamaga. Paano kami makakapagrabos? Hindi mabibigyan ang apo ko ng module. Uyo, si Mr. Gamayan, problemado. O Mr. Or Miss Teacher, dyan sa kababayan mo ni Padi,
sa payak, bato, i-consider man kuta na nataan ng module ang apo ni Mr. Gamayan, ni Herminio Gamayan. May mga kamatian sinda, dahil nakapagrabos. Ano nang pagrabos lang? Piper nindihon nindo ang edukasyon kan apo ni Mr. Gamayan. Ay, ano na kamo? Kaya may mga nagsusuicide na mga nagkaperang estudyante dahil kan mga kauragan. Sobrang kaestriktuhan kan DepEd. Si Sam Principal dyan, ano na kamo ma'am Principal o Mr. Principal? I-consider na nindo yan. Tawa na yung module. May mga nagkaka-stress na, may nadidepress na. Imbis ka mong magtabang sa sitwasyon ka ni batang kababayan, tagusto pa nindong pasakitan. Ano na tayo? Patawaron ka mo ng mahal na Diyos. Por Diyos y por santo ka mo. Kulang ang sendong pag-intindi sa sendo pong mga kababayan. Mare kung face to face kita, modular kita. Tapos na ito tatawan ng module. Ha? O, nakikiulay man pala sa endo na may kamatian, napilay nga ni ang agom niya. Siya man may kamatian, dahil nakapagrabos. Dahil lang sa dahil nakapagrabos, sobra na kamo ka-estrikto. Ay, ano naman po tayo, Diyos ko. Patawaron man lugd kita kan mahal na Diyos ka niyang gibon nindong ini. Mahirak man kamo sa mga tao. Maparam na ko mga tugang, sa ngaran ni Philip Barasina, ini po si Joey Habanalim. Salamat kan sendong pagantabay. Pading tsa sa information sa transmit sa technical partner ko. Sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga report